zoo yom, hnub no rov qab muaj tau ib txoj dab neeg los tham rau peb mloog ua ke no. Txoj dab neeg no ces kuj yog tias, xyov yuav muab tis lub npe hu li cas li os. Kuv tsis paub xyov yuav muab rau lub npe hu li cas ces kuv muab rau lub npe tias Vim Hlub Koj Tiag ne na yom. Yog li ntawd ces kuv thov caw peb ib tsoom phooj ywg sawv daws los mloog ua ke os. Txawm kuv muab tham tau nws zoo li cas los thov zam lub txim pub rau sawv daws thiab ne yom. Yog li ntawd ces kuv thov yaum coj caw tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws peb mus mloog ua ke ne yom. Ces thaum nyuam qhuav tsis ntev los no thiab xwb ne yom, ces kuj muaj ib khub niam txiv ces ob niag kuj sib hlub tshaj plaws li lauj. Ces kuj yog tias tab sis nkawd nyuam qhuav sib yuav xwb ces nkawd kuj tsis tau muaj ib tug me nyuam thiab ne yom. Ces kuj yog tias tus niam txawm cia li muaj ib tug mob phem lauj, tus mob phem ces lawv hu tias nws mob qhov noj ntshav no ne yom. Ces kuj yog tias txaus txhawj thiab kuj txaus tu siab tshaj plaws li lauj. Ces lawv tias tsis muaj ib txoj kev yuav pab tau leej niam li ne yom. Mus txog lub tsev kho mob twg lawv tias lawv pab tsis tau lawm no ces tus leej txiv kuj hlub tus niam tshaj plaws li lauj. Ces ob niag kuj, nkawd yeej mus lim ntshav thiab mus no npej ib yam tias mus mom tas li ntawd yom, kom tus poj niam nws txhob sab ntawd lauj. Ces ob niag tsis muaj nyiaj li lauj, thov leej twg lawv tsis kam li lauj. Pais txais tej kwv tej tij los lawv, tej kwv tej tij ces yeej muab nyiaj rau nkawd tsis so li ces lawv yeej los yeej tsis muaj nyiaj li thiab ces kuj yog tias nyias los yeej txom txom nyem nyias ces nrhiav tsis tau nyiaj rau tus txiv no mus kho tus niam li lauj. Ces ob niag ces los ntaug mob xwb lauj. Ces nyob nyob tau ib ntus tom qab ces hais tias txawm hnov ib co neeg txawv teb chaws yog tias Amelikas ntawd ne yom, lawv los phais cov neeg mob qhov noj ntshav ntawd no lauj. Ces tus leej niam thiab tus leej txiv no nkawd hnov ces nkawd kuj tuaj mus nug ces lawv kuj yog yuav tus nqi kim kim lawm mam kam phais no ces tus leej txiv no hlub tus niam ces tus leej txiv no ua tsis tau li cas li lauj. Ces tus leej txiv no thiaj li tias ua cas tsis muaj nyiaj li yom, yuav mus thov qhov twg lawv thiaj kam muab, yuav mus txais qhov twg no ces mus txais ntawm lawv tej kwv tej tij tej neej tej tsa los lawv yeej muaj thiab tab sis yeej tsis txaus rau qhov yuav los them lauj. Ces tus txiv hlub tus niam ces tus txiv thiaj txiav txim siab tau tias ab ua cas yus thiab nws los ua niam txiv ib zaug na, es yus txawm yuav pab tsis tau nws li ces cia kuv mus no nrhiav nyiaj yom, kuv mus pub nws lub thaj na khas kom lawv muab nyiaj rau kuv tso, kuv yuav coj los kho kuv tus poj niam no tso kom nws zoo rov qab los no ces tus txiv thiaj li los mus, nws thiaj li los mus txua tau ib co phom, cov phom yaj cov phom lus yom. Nws txua, nws muab ntoo txua tau rab phom lus ces nws kuj muab thaj xim khwv khwv yam phom tiag tiag tab sis nws yog ib rab phom ntoo ces nws kuj nqa mus txog rau pog tom ib lub thaj na khas thaum twb tsaus ntuj, tsaus ntuj pab mam li tias 6 moo ntawd tab sis lub thaj na khas ntawd ces lawv ua hauj lwm ces lawv lawb lig lig ces tshuav ib tug no poj niam, cov poj niam cov niag phab naj nkas ne lawv ua hauj lwm lawv txais tos cov tib neeg tuaj rho nyiaj thiab tuaj faj nyiaj na yom. Tshuav ib tug poj niam thiab yeej tshuav ob peb tug txiv neej tab sis mas lawv nyob rau pem puag pem qhov chaw, nyob rau lawv cov hoob tag na, tshuav tus poj niam ntawd ib leeg nyob qhov rooj ces tus txiv tuaj txog ntawd tus txiv muab rab phom ua pom me kom nws pom kom nws ntshai tias kom muab nyiaj los yog tsis muab ces nws yuav tua ces tus poj niam ua tsis tau cas tus poj niam kuj muab tau ib ce nyiaj ntau tag kev rau tus txiv, tus txiv hais tias yog tsis xav tuag ces kom txhob qw txhob qhia na yom. Ces tus poj niam los kuj cev ib co nyiaj ntau tus txiv, tus txiv qhuav nqa loo nce plaws tsheb cav ces tus poj niam ntawd twb mus, nws twb mus nyem kiag lub tswb, lub tswb ib yam tias poj neeg tub sab yus nyem kom lawv hnov yom. Ces nws twb mus nyem kiag lub tswb ntawd lauj ces nrov nrov tag kev ces ua rau cov neeg ntawd mam hnov thiab ua rau ob tug los pov phov mam hnov ces nkawd mam dhia los mus muab tus txiv vij vog lauj ces tus txiv twb dhia dhau sab nraud lauj ces tus txiv caij siab khiav ces lawv mam caum tus txiv ces lawv cov tam luaj mam caum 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 tus txiv lauj ces lawv caum mus txog rau ib qhov chaw ntawm cov kev xib nyej yog ntau ntau ntawd na yom. Ces tam luaj tuaj tuaj vij vog tus txiv ces lawv muab tus txiv khuav lawm rau ntawd ces tus txiv los yeej npog ntsej muag zoo ces lawv tsis paub tias yog leej twg lauj ces lawv mam li muab tus txiv, mam li lawv mam tuaj phov hem tus txiv yom. Ces kom tus txiv ntshai tus txiv nres ces tus txiv mam nres ces lawv tias kom nws tsa tes ces nws tsis tsa lauj ces Lawv tias nws tsis tso tes ces lawv tua, lawv ua peb lwm tawm no ces nws tsis tso tes ces lawv thiaj tib tua ib phom teg rau tus txiv plab lauj. Ces tus txiv tej ntaug lub zog tej ntaug zog nws mus tsis tau li lauj. Ces nws thiaj poob kiag lub tsheb cav rau hauv av ces lub tsheb cav los tseem muab nws tais ces tab sis nws xav kiag tias ua li cas kuv tseem los tuaj xaus li no kuv tsis pab kom tau kuv tus poj niam tso no ces nws kuj ua tiag ua ntswj kiag lub tsheb cav ceeb tag kev puag tom mos lauj. Ces lawv thiaj tias, ua tus tib neeg no tej zaum nws tsis yeem swb peb tau caum nws. Pas tas lub ntawd kuj caum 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 cas nws mus ncaj nraim tim hoo mos ne. Txog ntua ces txog ntua tus poj niam ces tus poj niam ces yeej pw ib tug sab zoo yam li tus neeg twb tsis hnov nyob lub txaj ces nim no tus txiv thiaj li nqa kiag cov nyiaj mus cuam rheev rau tus niam ib sab ces tus txiv thiaj tias, koj niam, coj cov nyiaj coj mus kho seb puas tau koj, ho kuv ces tej zaum ntshe tag li no. Ces ua cas tus txiv cia vau nram poog ntawd saib ces tus txiv ib ce ces los ntshav li xwb lauj. Ces tus txiv cia tuag ntawd ces cov tas luaj caum tuaj txog ces cov tas luaj mam li tsis paub tias yog ua cas ho nqa cov nyiaj tuaj tus poj niam. Ces tus poj niam no nws kuj ib yam tias nws yeej tsis paub tom ntej tom qab tias yog ua cas ho ua ntawd ces nws kuj saib saib ces cov tas luaj mam li qhia tias tus txiv nws tuaj nyiag nyiaj lawv lub thaj na kha na yom. Ces tus niam mam li qhia thiab cov neeg mus mam qhia tias ntshe nkawd twb yuav tuaj phais tus poj niam no ob peb no tsis muaj nyiaj, coj tus poj niam tuaj tso tim tsev kho mob no ntshe tus txiv thiaj li tuaj pub neeg ntawd no ces ua rau tus txiv twb tuag ces ua rau tus poj niam quaj lauj. Ces cov tas luaj mam mus kuaj rab phom ces rab phom cua phom ntoo yom. Ces cov tas luaj kuj tias ub yog ntshe peb tua tau nws yuam kev thiab os. Ces thaum no ces tus txiv tuag lauj ces cov tas luaj mam li nqa cov nyiaj rov qab coj tso thaj na kha no ces cov nom na yom mam li pab nyiaj tuaj tus poj niam ntawd phais nws ua tab hauv tas ces tus poj niam ntawd mam ciaj ces tus txiv ces lawv kuj yog tias coj mus ua dab ua qhua thiab na yom. Ces cov tas luaj los kuj poob me ntsis nyiaj rau qhov tus txiv nws no twb yog phom tiag tab sis lawv muab nws tua tuag ntawd yom, kuj poob me ntsis nyiaj rau tus niam thiab ua lub nqi taub hau ces thaum no tus txiv tuag tag ces tus niam kho tus niam ces tus niam nyob tus niam nco tus txiv tag kev lauj. Ces tus niam tsis paub yuav mus ua neej tom ntej li lauj. Ces tus niam tsuas yog hais tias nyob tos seb nws xav tias ntshe nws tus txiv tseem yuav los xwb no lauj. Ces tus niam no nws nco nws tus txiv lauj ces nws tsis pom qab ua li cas ces nws thiaj li mus yuav dua ib tug txiv tshiab ces tus txiv tshiab ntawd tsis hlub nws li lauj. Nws nco nws tus txiv ces tus txiv tshiab ntawd ces tsuas yog tias mus laij tas li xwb lauj. Thaum twg nws mob taub hau ces hu tsis tau los nrhiav tshuaj nws noj li lauj. Ces muaj ib zaug ces nws tus txiv tshiab ntawd mus nrog cov phooj ywg haus cawv ua si lauj ces nws mob taub hau ces nws thiaj hu kom nws tus txiv yuav tshuaj rau nws noj, tab sis nws tus txiv tsis kam yuav, nws tus txiv tias yuav noj ces yus mus yuav yus xwb, yog kom kuv yuav los kuv tsis khoom, poj niam dab tsi cas tsis paub cai li. Paub cai me ntsis mej tsis paub tias luag tseem no muaj hauj lwm tseem ceeb no cas tej mob taub hau koj, tej mob hau koj xwb, koj kuj tuaj yuav koj, koj yeej tsis tuag na. Ces tus txiv cem tus niam ces tus niam tu siab, tus niam nco tus leej txiv yav nram ntej kawg nkaus li lauj. Ces tus niam twb lig lig yom, twb tsaus ntuj li 7 moo 8 moo ces tus niam caij lub tsheb mus taus tsheb cav na, mus qev tau lawv lub tsheb cav thiab nqa tau lub xov tooj nws mus yuav tshuaj ces nws txog hauv kev ces tsheb muab nws nrau nws tuag lauj. Ces ib chim ces cov tas luaj mam tuaj pom yom, ces cov tas luaj, neeg pom no mam hu tas luaj ces tas luaj mam pom ces tas luaj mam li muab nws xov tooj qhib hu nws tus txiv ces hu hu ntau ntau xav nws tus txiv tsis kam txais lauj. Ces lawv thiaj muab lawv lub xov tooj coj ntaus nws tus txiv tus npawb hu rau ces tus txiv teb ces tus txiv tias yog leej twg ces lawv thiaj tias peb pom ib tug poj niam nws tuag nyob, nws mag tsheb muab tso tuag rau tom kev no kom los saib puas yog koj tus poj niam ces thaum no tus txiv mas teg ras dheev txog tias ua cas kuv tus poj niam nyuam qhuav hu tuaj kuv tias kom yuav tshuaj noj cas sim tuag no. Tus txiv mam li dhia puag tom qhov chaw haus dej haus cawv los txog ces tus poj niam twb tuag lawm ces tus txiv mam li quaj quaj rau tus poj niam los tus poj niam txib tsis sawv los lauj. Ces lawv kuj muab tus txiv cem tias yog tus txiv ua no ces txawm tias tus txiv yuav 10 tug los yeej zoo no tus txiv yeej tsis txog twg ces tus txiv mam pauj nws txoj kev txhaum ces nws quaj tag kev ces thaum no tus poj niam twb tuag lawm ces nws mam los xav txog tej sij hawm thaum tus poj niam ua zoo nws thiab tus poj niam coj zoo nws, tus poj niam hlub nws los nws tsis pom zoo, tsis pom tus poj niam txoj kev zoo li ces thaum no ces tus poj niam tuag ces nws mam li coj tus poj niam coj los ua dab ua qhua ces mus tham tsawg tus los tsis muaj twg kam yuav nws li lauj. Yam nws yog neeg coj li cas rau nws tus qub poj niam ces lawv yeej tsis kam yuav nws li na yom. Ces nws kuj ua ib tug nraug laus nyob ncig ntuj ncig teb rau ub rau no, kho siab khuav rau ub rau no xwb. Ces txoj neeg no ces kuj muab tham los mus xaus li no thiab xwb ne yom. Kuj luv luv thiab xwb os, vim yog tias cov neeg nws tshwm sim muaj tiag tiag ces kuj yog luv luv thiab xwb yom, thiab nws tshwm sim rau txheej niam no xwb ces kuj yog tias luv luv xwb. Yog li ntawd ces kuv thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws ne yom, kuv thov kom nej ho nrog kuv mloog thaum pib los kom txog rau thaum xaus ua ke thiab nej thiaj paub tias nws txaus tu siab thiab txaus ntshai, txaus luag npaum cas thiab. Yog li ntawd ces peb mam li sib ntsib dua lwm zaj na.